الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Faraid. Babu mirasi dzawil arham. Nèka bab waris, carana waris ka dzawil arham. Ampon lastarè èterrangaghi neng awwal kitab, saongghuna dzawil arham nèka ahli waris. È nalèkana tadâ' ahli, napa nya, awaris èngghi. Ngollè warisan è nalèkana tadâ' ahli waris. Bân tadâ' Baitul Mal, atabâ bâdâ Baitul Mal kèng dâ' remma can ghellâ'. Ta' teratur. Pon. Atabâ bâdâ karèna dirkat bân ta' bisa èparèngaghi polè dâ' ka ahli waris mayyit. Akadhiyâ. Napa nyaman? Karena ta' bisa narèma rod. Èngghi panèka pasèra? Zaujun, zaujatun, yâ. Bân ampon lastarè èterrangaghi jhughân saongghuna dzawil arham nèka bâdâ 11, èngghi panèka sèttong, auladu bintin, atabâ auladu bintibnin. Jalur binè'. Auladu ukhtin mutlaqah. Na' potona tarètan binè', mutlak tarètan binè' nèka. Napa bhâi? Jaddatun ghairu shahihatin. Jad sè nyemma' ka, jaddah sè manyemma' ka mayyit kalabân orèng lakè' è antarana duwâ' orèng binè'. Khalatun, ammatun. Khalatun nèka tarètan binèna embu', yâ. Ammatun tarètan binèna eppa'. Bintu akhin, ponakan binè' dâri tarètan lakè'. Bintu ammin, sapopo binè', sapopo bintu ammin ghi, sapopo dâri majhâdhi', tarètan eppa'. Auladu akhin li um. Khalun, tarètan lakèna embu'. Ammun li um, tarètan eppa' sè apolong eppa', sè apolong embu'. Bân eppa', jaddun ghairu sahih. Jad fasid, apa? Masalah dzawil arham è dâlem madhab Imam Syafi'i. Dzawil arham è dâlem madhab Imam Syafi'i sareng Imam Malik rahimahumallahu ta'ala panèka ta' awaris è nalèkana bâdâ Baitul Mal sè teratur. Coma, nah, nèka. È zaman samangkèn Baitul Mal kas negara panèka ampon ta' teratur. Bâli' Baitul Mal panèka ampon ta' teratur molaè taon 300 Hijriah. Akadhi sè èdhâbuwâghi sareng Syekh Ali As-Sabuni neng kitab Al-Mawaris. Manabi Baitul Mal ampon ta' teratur, akadhi orèng-orèng sè ajâgâ panèka ampon ta' èparcajâ, maka dirkata mayyit panèka parèngaghi dâ' dzawil arham. Sanajjân soghi dzawil arham, jhâ' rèng bânnè masalah laèp soghina, yâ. Masalah napa nèka? Masalah awaris, rè kan? Masalah ollè warisan. Pon. Manabi tadâ' dzawil arham, maka dirkat panèka èpasra'aghi dâ' kodhi orèng sè kennèng parcajâ neng è naghârâna mayyit. Sè andi' kakobâsaan ngurusin kamaslahatanna orèng Islam. Jhâ' sè mangkèn nèka para kèyaè, para tokoh. Napa? Yâ, dhâggi' kaghâbây kamaslahatanna ommat Islam, ghâbây pondhuk, kaghâbây masjid. Ghâbây napa perjuangan dhâggi'na? Perjuangan. Ampon, dhâddhi kekal aghâma panèka. Yâ, pelatihan santrè, pelatihan santrè. Karena panèka, mon, harapan terbaik dari umat Islam nèka santrè. Harapan satu-satunya Islam ghâpanèka santrè dari segi akhlak, santrè dari segi ilmu, santrè dari ahli taat dâ' ka Allah, dari segi taat, santrè. Semua panèka harapan mon mangkèn panèka urusan aghâma panèka tidak bisa diharapkan kecuali dari santrè. Kalau sudah demikian, mon cè' pon santrè yang jadi harapan utama, Loh, pas palèman dâri pondhuk ghâpanèka santrè pasara'an dâri sè ta' mondhuk, anèka pon petteng pon harapanna pon. Petteng nèka pon harapan nèka pon. Pon. Panèka èparèngaghi dâ' ka orèng-orèng sè tao ka'emma sè kamaslahat. Dhâddhi, orèng sè negghu' dhirkatta mayyit nèka, kèngèng pon massra'aghi dhirkat panèka bâgi ka kodhi, napa nyamana, can ghellâ' panguwasa sè tao ka kamaslahatanna, atabâ ghuna'aghi dhibi' ka kamaslahatanna ommat Islam nalèkana onèng ka'emma sè kamaslahatan, bahkan yang parcajâ. Atabâ ta' onèng, tapè bisa atanya. Dhâddhi atanya ghulâ ka'dinto dân ghulâ ano. Karna, "Oh, sampèyan ghuna'aghi ka ghânèka bhâi." Ya, kamaslahatan, ya. Bân ta' èsarattaghi kodhu èghuna'aghi neng è dhisana mayyit, ta' napa bhunten. Ta' èsarattaghi kodhu èghuna'aghi neng è dhisana mayyit. Ya, lè ka anu laèn ta' napa bhunten. Pon. Ya, lè dâ' ka dhisa laèn, nalèkana bâdâ kamaslahatan kèngèng. Awaris dzawil arham. Dzawil arham, manabi namong kadhibi', maka ollè dâ' sadhâjâna dhirkat. Dâ'-padâ nasobâ kassa' atabâ dzawil fardiyah dâ' jhâ' ghun kadhibi'. Manabi apabitongan, maka kodhu èpangennengngè neng è tempat ahli waris, shahibu fardin, atabâ asobâ sè èghâbây panyemma' dâ' mayyit. Nah, nèka. Bân panèka nyamaè madhhabu ahli tanzil. Menempatkan dzawil arham neng è kennengnganna ahli waris sè èghâbây panyemma'. Sè èjhâlânè torè pèlè sareng Imam Ahmad ibnu Hambal bân ulama Syafi'iyah mutaakhirin. Panèka ngèrèng dâ' ka madhhab kasebbhut. Nèka ongghuna asalla madhhab Imam Ahmad asalla. Pèlèna Imam Ahmad. Ya, mon è awal masih bâdâ perbedaan, kèng ghun mutaakhirin dari ulama Syafi'iyah panèka ngèrèng pamangghi panèka. Bân madhhab panèka sè asoh tor mu'tamad. Mangkana adhâbu asoh, berarti ghi' sè abidain panèka ghi' hokomè napa? Sahih, ya. Mon asoh panèka lalabânna bân sahih. Sehingga mon adhâbuwâghi kaul asoh, kaul sè mu'tamad, sè alalabânin panèka ghi' kowat kèya dalilla. Ya, sè palèng teppa', berarti teppa' kèyana ghi'. Ya kan? Sè abhâlighin nèka, tapè mon adhâbu kaul sè sahih, kaul sè teppa', sè alalabânin kaul dhaif panèka sanget, sanget, sanget cè', artèna dalilla ta' anu rèken, ta' ètarèma. Mangkana lalabânna panèka pasit. Ya. Ala sahih, mon adhâbu ala sahih, mètorot dhâbu sè teppa', berarti lalabânna panèka ta' teppa' pon, pasit, rosak. Tapè mon adhâbu alal asoh, mètorot dhâbu sè asoh, sè abidain, rèken sè akhilafèn, sè khilaf kaul sanina jhâ' sakèng anu, ya. Kaul sani panèka ghi' kowat kèya dalilla ènggi. Akadhi conto panèka, bintu ammin qaf, ya ngennengngè kan namong sè èghâbây panyemma'. Bintu ammin li ab, ngennengngè kan namong li abin. Bintu ukhtin nekko, ngennengngè tempat ukhtun nekko. Bintu ukhtin li ab, ngennengngè bintu, anapa nyamana, ukhtun li abin. Ghi' sakèt nèka pon ra-kèra. Ukhtun nekko, saparong, ukhtun li abin, sapernem takmilatan li sulusain, amon nekko asoba. Dhâddhi amon li ab èmahjub dâ' amon nekko. Oh, sampon èbâghi ghâpanèka, èbâghi kadhi panèka, asal masalah dâri ennem. Amon nekko ollè duwâ', ukhtun nekko ollè tello'an, bâdâ karèna ukhtun li ab sèttong. Pas bâgiyânna amon nekko bâghi ka dzawil arham sè nyemma' dâri amon nekko. Ana'na rèken ènggi. Sapanèka jhughân bâgiyânna ukhtun nekko sè tello' bâghi ka ana'na. Pon. Dzawil arham panèka èpaneng-enneng neng è kennengnganna ahli waris sè èghâbây panyemma' dâ' mayyit è dâlem ra-ara awarissa bisaos. Cara awarissa, bhunten è dâlem amahjub. Ya. È dâlem ra-ara amahjubhâ dâ' ahli waris sè bânnè dâri dzawil arham. Kadhi conto è bâbâ, zaujatun. Nèka. Zaujatun saparapat. Bintu bintin. Èpangennengngè neng kennengnganna bin. Ollèna bârâmpa mon ngennengngè kennengnganna bintun? Saparong. Tapè zaujatun ta' èrosak ka saperbellu'. Ngartè? Nèka. Nèka kan mahjub kèya, nyamana mahjub napa nèka? Mahjub nokson. Mahjub nokson. Adâ' pagghun aslina. Maka bâgiyânna zaujatun saparapat panèka ta' èmahjub nokson sareng bintu bintin. Sè ngennengnga nè-kennengnganna bintun. Kalabân bhidhâna zaujatun sè abhâreng bintun dhibi'. Mon zaujatun abhâreng bintun dhibi', ya, mastè ghâgghâr èmahjub dâri saparapat ka saperbellu'. Pon. Bintu bintin neng è conto è attas ngaollè tello' bâgiyân fardhan wa raddan. Saparapat, terros samponna ghâpanèka èbâghi ka bintun bârâmpa ghâllu, asalla duwâ', saparona empa'. Kemudian karè sèttong ngerrot. Zaujatun ta' bisa narèma rot. Èbâghi kabbhi, tambâ'âghi sèttong. Dhâddhi, akhèrra bintu bintin panèka ngaollè bâgiyân tello'an. Insyaallah, binè'an panèka, pano binè'an. Pon, madhhabu ahli rahim. Salaènna madhhab ahlu tanzil, nèka bâdâ duwâ' madhhab laèn. Dhâddhi, berarti bâdâ tello'. Salaènna ahlu tanzil, ahlu tanzil ko madhhab sè menempatkan dzawil arham neng è kennengnganna sapa? Ahli waris sè aghâbây pacemma'. Bâdâ madhhab laèn, sèttong, madhhabu ahli rahim. Madhhabu ahli rahim anèka ngokomèn sadhâjâ dzawil arham nèka padâ è dhâlem ngaollèna bâgiyân dirkat. Padâ bâsana. Anèka ghâmpang nèka. Padâ. Samè bisaos lakè' atau binè', semma' atau jhâu. Aghâbây dalil karana dzawil arham è dhâlem ngaollèna warisan panèka karana sèttong sabâb. Sè padâ èngghi panèka ngennèng bhâlâ dâ' mayyit. Ya, mongkèn ghun ngennèng bhâlâ dâ' mayyit, maka la-bhâlâna mayyit panèka èbitong padâ dârâjhâddhâ. Ya. Ghâmpang nèka, bân madhhab panèka sanget dhaif. Sè ta' masyhur bân tadâ' ulama fikih atau mujtahid sè ngangghuy bân ajhâlân madhhab nèka. Conto, carana adu'um dirkat menurut madhhab ahli rahim. Nèka èkoca' ahlur rahim. Ibnu ammatin, qaf, ngennengngè nè-kennengngan ammatun, ya kan? Bintu ammin, ngennengngè nè-kennengngan ammon, mestinya ammatun nèka ta' ollè, ya. Bintu ammin li ab, ammon li ab ta' ollè kèya mestinya, totop ammon qaf. Bintu ukhtin qaf, ukhtun qaf, ukhtun li ab. Nèka anto mon ca'na napa? Ahli rahim karana ngennèng bhâlâ kabbhi berri' papadâ, ya tong èbâng berri'in, ya. Berri'in. Sè nomer tello'. Sèttong madhhab duwâ'. Nèka duwâ' sè abhidhâin sè pertama iki. Madhhab ahlul qarabah. Madhhab ahlul qarabah panèka madâ'âghi dzawil arham kalabân asobah. Dzawil arham èpadâ'âghi bân asobah, dhâddhi diunggulkan sè lebbi semma', sè lebbi kowat, ya kan? Diunggulkan sè lebbi kowat. Dhâddhi amahjub ka sè laèn. Dhâddhi mon sapanèka sèttong dhâggi' sè ollè warisan. Maka mètong-mètong kowatta kabâlâ'ân dâ' ka mayyit, sapa sè lebbi kowat? Bân panèka bâdâ empa'. Sèttong, jalur ka mayyit panèka. Dzawil arham sè anasab dâ' mayyit. Dzawil arham anasab ka mayyit. Berarti na' potona, ya. Èngghi panèka auladu bintin, ya. Auladu binti ibnin. Duwâ', dzawil arham sè ènasabèn mayyit, berarti bângatowana. Jaddun fasid, jaddatun fasida, ya. Tello', dzawil arham sè anasab dâ' eppa' embu'en mayyit, ukhtun napa kassa. Èngghi panèka auladu ukhtin bân banatu akhin. Empa', dzawil arham sè anasab dâ' kaè nyaèna mayyit, ammon. Pon, ammatun, kholun, kholatun. Maka dzawil arham sè bâdâ neng dârâjhât sè lebbi tèngghi nomer tong, amahjub dâ' sè lebbi mabâ. Maka dzawil arham sè andi' dârâjhât nomer sèttong panèka mahjub dâ' sè andi' dârâjhât nomer duwâ', bân nomer duwâ' amahjub nomer tello', nomer tello' amahjub nomer empa'. Mangkana èdhâbuwâghi bân saterrossa. Bân sè lakè' panèka ngaollè bâgiyân du kalèna sè binè' kadhi asobah. Madhhab ahlul qarabah panèka madhhab Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajhah, bân madhhab Al-Imam Abu Hanifah rahmatullah ta'ala alaih. Sabâgiyân dâri ulama Syafi'iyah sè ngèrèng dâ' madhhab ahlul qarabah panèka Imam Bawawi sareng Imam Mutawalli. Panèka conto dhâri madhab sè macem tello'. Bintu bintibnin. Mon ahlut tanzil ngoca'aghi nèka angghep bintubnin. Bintu ukhtin nèka èangghep ukhtun nèka. Ibnu ammatin nèka, ammon ammatun nèka. Bintu ammin nèka, ammon nèka. Èngghi, adâ'. Asabâ maloy, mahjub kabbhi, asal masalah duwâ'. Nèka ca'an ahli tanzil. Ca'an madhab ahli rahim. Cèrèng padâ, berri' tong èbâng. Iyâ, madhab sè nomer duwâ'. Berri' tong èbâng. Ca'an madhab nomer tello', ahli qarabah. Sèttong, sè dhâri bintun nèka sè palèng kowat, ya. Dzawil arham sè anasab dâ' ka mayyit. Ngartè, ya? Pon, karè sè ngènga'ana jârèya, ghun. Dhu, para' pon. Panèka katerranganna tempatta tong-sèttongnga dzawil arham, nempatè neng è kennengnganna napa sèra nèka? Abul abing, abul umming, ya, ngennengngè kennengnganna ummon. Abul ummi nèka jaddun sapa? Pasid, ya. Jaddun pasidun minal abi. Jaddun pasidun minal abi. Berarti abu ummil abi, ya. Jaddun pasid minal abi berarti abu ummil abi. Ngennengngè neng è kennengnganna ummul abi arè lambâ' kalèro, ya? Hah? Ya, obâ. Asalla dâ' remma? Hah? Ngennengngè kennengnganna abun, ya. Pon. Auladul binti, ngennengngè kennengnganna bintul akhi, ngennengngè akhon. Bintul akhi li ab, ngennengngè akhon li ab. Bintu ibnil akhi, ibnul akhi. Bintu ibnil akhi padâ, tapè ghun li ab. Auladul akhi li um, akhon li um. Auladul ukhti qab, ukhtun qab. Auladul ukhti li ab, ukhtun li ab. Auladul ukhti li um, ukhtun li um. Kholun, ngennengngè kennengnganna ummon. Bintul ammi, ammon. Bintul ammi li ab, ammon kè kèng sè li ab. Ammatun mutlaqatun, ngennengngè kennengnganna abun. Ammon li ummin, ngennengngè kennengnganna abun kèyanan. Auladul ammi li ummin, abun kèya. Kholul um, ummul ummi, jaddatun. Ammul ummi, abul ummi. Ammatul ummi, abul ummi. Kholul abi, kholun anu nembu, ummul abi, jaddah. Kholatul abi padâ, jaddah. Ammatul abi, abun. Ammul abi, ammatul abi, abul abi, bener. Ammul abi, ya padâ bhâi, abul abi, jaddun kèyanan. Bâna kadhi è attas panèka saterrossa. Maka poto-potona dzawil arham panèka èpaneng-enneng è kennengnganna bângatowana. Maka waladul khol qab. Tapè bâdâ sè èpalaèn dhâggi'. Waladul khol qab nèka èpaneng-enneng è kennengnganna kholun qab. Bân waladul khol li ab panèka èpaneng-enneng è kennengnganna kholun li ab. Waladul khol li um panèka ngennengngè è kennengnganna kholun li um. Bân waladul ammah panèka ngennengngè è kennengnganna ammatun. Èkala' ghân sèttong, bân waladul ammi li ummin panèka è kennengnganna ammon li um. Bân kadhi panèka saterrossa. Nèka kan ghun ammon ghellâ', dhâddhi waladul, waladul, èngghi paneng-enneng. Samarèna maneng-enneng dzawil arham neng è kennengnganna ahli waris sè èghâbây panyemma' dâ' mayyit, maka bâdâ tello' perbandingan. Sèttong, Abhândhing antarana dzawil arham, ponapa bâdâ sè lebbi kowat è dâlem semma' dâ' mayyit, ponapa tadâ'? Mon bâdâ sè lebbi kowat, dhâggi', nèka masthè nèka makala ka sè lebbi lemah, iyâ. Pon. Dua, abhândhing antarana ahli waris sè èghâbây panyemma' dâ' mayyit. Napa bâdâ sè maju, ponapa tadâ'? Sè èghâbây panyemma' rè kanan. Ahli waris sè èghâbây panyemma', mon bâdâ sè mahjub, maka dzawil arham sè nyemma' dâri sè mahjub ta' ollè, iyâ kan? Enga' ghellâ', ghellâ' kan bâdâ sè nyemma' dâ' ka mayyit lèbât ahli waris, kèng ahli waris ta' ollè mahjub, ghi ampon ta' ollè. Enga' neng ahli tanzil, bâdâ sè nyemma' dâri ammon nekkop, iyâ. Bintu binti ibnin, bintu ukhti nekkop, ibnu ammati nekkop, bintu ammi nekkop. Anèka èpaneng-enneng neng ammon nekkop. Tapè jhâreng mahjub, iyâ ta' ollè bintu ammin, iyâ kan? Nèka tello'. Abhândhing antarana dzawil arham, napa bâdâ sè èmahjub sareng dzawil arham sè laèn, ponapa tadâ'? Padâ dzawil arham, ah. Abhândhing antarana dzawil arham. Kan ghellâ' abhândhing antarana ahli waris. Sè nomer dua, iyâ kan? Sè nomer tello' abhândhing dzawil arham, ah. Manabi bâdâ dzawil arham sè lebbi kowat nyemma'an dâ' ahli waris sè èghâbây panyemma' dâ' mayyit. Sè èmaksod panèka bânnè lebbi kowat è dâlem nyemma'an dâ' mayyit, sabâb dzawil arham panèka mènangka ghântèna ahli waris. Dhâddhi, lamon bâdâ sè napa nyamana dzawil arham sè lebbi kowat nyemma' dâ' ahli waris, lebbi semma' rè. Lebbi semma' nyemma' ka ahli waris. Sè ahli waris ghânèka èghâbây panyemma' dâ' mayyit. Bân kadhibi', maka ngaollè dâ' sadhâjâna tirkadhâ mayyit. Manabi abâbitongan, maka tirkadhâ panèka èto'om dâ' dzawil arham kalabân ra-ngèra orèng sè matè panèka ahli waris sè èghâbây panyemma', iyâ. Bâgi ghâllu ka ahli waris sè èghâbây panyemma', pas ra-kèra ghânèka matè, to'om ka dzawil arham dhâggi'. Pon, dâri ara-ara asobah, otabâ ashabul fardin, bân dâri ara-ara mahjub sèttong ka sèttongnga, ghânèka èrèken. Maka holu nekkop, holu nekkop. Tarètan lakè nembu', yâ. Panèka amahjub dâ' holun li abin. Holu nekkop amahjub dâ' ka holun li abin. Karena padâ tarètan embu', mon èbâgi ka embu' ghâllu kan, yâ. Pas embu' èrèken matè, berarti kan adina akhon syakik bân akhon li ab. Sè li ab ta' kèra mèlo, bhunten. Nèka. Sabâb manabi ra-ngèra ummon ahli waris sè èghâbây panyemma' dâ' mayyit sè matè, maka andi' artè embu'en mayyit panèka adhingghâl ahli waris akhon nekkop sareng akhon li ab. Bân akhon nekkop panèka mahjub dâ' akhon li ab. Sapanèka jhughân abul ummè, jaddun fasidun. Panèka amahjub dâ' holu nekkop otabâ holun li ab, sabâb manabi ra-ngèra embu'en mayyit sè matè, maka andi' artè ahli waris adhingghâl abun sareng akhon nekkop otabâ akhon li ab. Manabi dzawil arham awaris kalabân dhâddhi asobah, dâri asobah dâri ahli waris èghâbây panyemma' dâ' mayyit, maka tirkat panèka èkampolin lidzakari mislu hadzil unsayain. Manabi dzawil arham awaris kalabân ngaollè bâgiyân fardhu, maka tirkat panèka èto'om kalabân sakadâr bâgiyânna fardhuna dhibi' sèbâng. Angèng è dâlem duwâ'. Nah, nèka penting. Anèka jhughân èpalaèn. Angèng duwâ' mas'alah sè èpalaèn dhi ulama. Bhâkal èterrangaghi, insyaallah. Bâdâ duwâ' masalah lopot dâri atoran nèka. Ka'dinto ka'dinto manabi dzawil arham awaris kalabân ngaollè bâgiyân fardhu, maka tirkat panèka èto'om kalabân sakadâr bâgiyânna fardhuna dhibi' sèbâng, angèng è dâlem duwâ' masalah. Kan ghellâ' è attas èterrangaghi, ahli waris sè èghâbây panyemma' èra-kèra matè, kan? Nah, nèka sampon èra-kèra matè, ternyata ta' sapanèka, bhunten. Nah, nèka. Terros nang, dzawil arham sè nyemma' dâ' mayyit kalabân ahli waris kasorang, nèka amahjub dâ' dzawil arham sè lebbi jhâu, samè bisaos dzawil arham panèka dâri sèttong golongan otabâ lebbi bânnya'. Padâ dâri Bintun. Bintun andi' ana' kaduwâ, ompamana Bintun, Bintun polè. Sèttongnga andi' ana', napa nyamana, lakè' langsung. Sèttongnga ghi' dâri jârèya sèttongnga. Bâdâ polè sè lebbi jhâuwâ nèka kan. Ahli dzawil arham bânnya', tapè lèbât jalur ahli waris sè dâri mayyit sèttong. Nèka. Akadhi mayyit atinggal dzawil arham bintu ammin li ummin. Bintu ammin li ummin sareng ibnu khalatin. Maka bintu ammin li ummin panèka ngennengngè nè-kennengnganna abun. Ibnu khalatin panèka ngennengngè nè-kennengnganna ummon. Yakni bintu ammin li ummin panèka nyemma' dâ' mayyit kalabân abun. Bân ibnu khalatin panèka nyemma' dâ' mayyit kalabân ummon. Bân dzawil arham sè kaduwâ panèka nyemma' dâ' ahli waris kalabân dârâjhât sè padâ. Maka mayyit panèka kèra-kèra atinggal ahli waris abun sareng ummon. Kadhi bâbâ panèka. Bâgi'na abun bâgi ka sapa? Ka dzawil arham nèka, ka ahli waris ka. Ummon sapanèka jhughân. Dzawil arham bintu ammin li ummin, ngennengngè kennengnganna abun. Ammon nèka kan tarètan eppa' kan? Ya. Ibnu akhin. Ibnu khalatin. Khalatun nèka kan tarètan embu', ngennengngè kennengnganna embu'. Ashabah sapertello', duwâ', sèttong. Sè dhin embu' bâgi ka ibnu khalatin, sè dhin, walaupun lakè' ollè kadhibi' kan ta' ibnu nèka ghi, ha? Ollè sèttong barisan kan? Sè binè' jhu attasan ghâpanèka napa? Ollè duwâ'. Sabâb ngollè dhin abun èpagilir ka bintu ammin, ya kan? Dzawil arham sè nyemma' dâ' mayyit kalabân ahli waris sè èmahjub bisyakhsi. Panèka ta' ollè warisan, kadhi conto è bâbâ nèka. Nyemma' kalabân ahli waris, sè ahli waris sè jhât la èmahjub. Kadhi ammatun li ummin. Tarètan eppa' sè apolong embu' bân eppa'. Abhâreng bintu akhin kop, abhâreng ponakan binè' dâri tarètan. Ya, ponakan dâri tarètan lakè' sè nèka. Syakik. Berarti ammatun ngennengngè kennengnganna abun, bintun ngennengngè akhun kop. Ketika abun èbhândhing bân akhun kop, akhun kop èmahjub. Maka dzawil arham sè lèbât jalur akhun kop nèka ta' kèngèng warisanna. Nèka ghâmpang ta' kongseyan nèka tan. Kona anu sampèyan abhuto'aghi serius ajhâr. Ya, mon ta' serius, ya, dimma bhâi, ya, ya, la mon ta' serius sampèyan. Jhâ' rèng la ta' serius, ya ta' serius. Ampon. Dzawil arham, bintu ibnin, bintu bintin, bintu bintin, bintu ibnu bintin. Nèka ngennengngè dengan bintun. Ibnu akhin li ummin. Ngennengngè kennengnganna akhun li ummin. Ra-kèra. Berarti ra-kèra parkèra'anna mayyit sè matè atinggal bintun bân akhun li um. Akhun li um mahjub bâdâ na' potona mayyit. Asal masalah dâri duwâ' bâgi ka bintun, fardhan, ma yuraddu. Ma rudda sèttong, fardhan wa raddan sèttong langsung bâgi ka bintun, bâgi kabbhi. Bintun ra-kèra matè. Oh, mon bintun ra-kèra matè, maka berarti napa? Ahli warissa panèka bintun, bintun ibnun, kan? Bintun, bintun ibnun. Mon bintun, bintun ibnun ahli warissa kalabân ra-kèra matè pon sè ghi' burung sè ghâbây panyemma', ya. Mon bintu bintin nyemma' ka mayyit lèbât bintun. Lha nèka bintun, bintun sèttong, ngartè? Bintun sèttong, jhâ' sè bintu bintin, bintu bintin laèn nèka berarti asas napa nyan dhâggi' duwâ' per tello' kan, ya? Dhibi' sèbâng dhâggi', Pak, ngartè? Nèka La, saamponna panèka bâgi, berarti ibnu bintin ollè duwâ', karena bintun mon nèrèken matèng, sè matèng atinggal ibnun. Ibnun du kalèna bintun. Manabi mahjub bis sifah, maka dzawil arham panèka teptep ollè warisan kadhi conto è bâbâ. Bintu ukhtin qatilatin. Ukhtun qatilah. Kan mon matè'èn ta' ollè warisan, ya kan? Ta' ollè warisan. Èngghi mon aslina. Tapi mon dari segi dzawil arham, ana'na upamana ollè. Ibnu ukhtin li abin kafiratin. Sèttongnga kafir, ta' padâ aghâma. Iyâ enten ollè pagghun. Ukhtun, èangghep ukhtun, ukhtun li ab. Ukhtun saparong, ukhtun li abin saparennem takmilatan li sulusain, asal masdar ennem. Sè attas saparo tello', sè bâbâ saparennem panèka sèttong, bâdâ errot duwâ' sè bhâkal èpabâli. Majmu' siham pakompol. Berarti sè attas nèka tello', sè jâwâbhân sèttong. Panèka duwâ' masalah sè laèn. Nah, nèka. Ghellâ' pas angghep ahli waris samponna manèka, ahli waris angghep matè jân yâ. Pas tu'um kalabân biyasa, kecuali duwâ' nèka. Panèka duwâ' masalah sè èpalaèn. Ampon lastarè èterrangngaghi saongghuna dzawil arham, panèka ngaollè warisan saokor bâgiyânna dhibi' kalabân ra-ngèra orèng sè matè panèka ahli waris sè ghâbây panyemma' dâ' mayyit. Sè ghâbây panyemma' ka mayyit panèka ra-kèra matè. Angèng è dâlem duwâ' macem. Nah, mon duwâ' macem nèka èpabitang. Sèttong, auladu waladil um. Auladu waladil um, berarti na' potona akhon li um. Waladil um nèka sè maksod. Akhon li um. Na' potona. Maka èpaneng-enneng neng è kennengnganna waladul um. Padâ bân akhon li um kèya. Maka dzawil arham sè lèbât panèka awaris bâgiyânna waladul um, akhon li um. Coma bâgiyânna tirkat neng è dzawil arham panèka kodhu èdu'um kalabân rata kèya. Ya, kalabân rata. Sè lakè' ta' ollè du kalèna sè binè'. Insyaallah. Atampiyasan ollèna bângatowana nèka. Kadhâng bâdâ tampiyasan. Nèka, padâ è antarana lakè' bân binè'. Karana madâ'âghi kalabân ahli warisa waladul um dhibi', kalabân awarisa waladul um dhibi', kalabân awarisa akhon li um. Dâri mayyit. Padahal, nah, nèka. Padahal, jhâ' sakèng waladul um sè èra-kèra matè, maka auladul um panèka ngaollè warisan sè bhidhâ. Bân ta' padâ è antarana sè lakè' bân sè binè', akadhi conto è bâbâ panèka. Pon. Ibnu akhin li um, bintu akhin li um, ngennengngen kennengnganna akhon li um. Tapè, mon akhon li um èangghep matè, mestinya adina ibnon bân bintun. Dhâddhi mestinya ibnon ollè duwâ', bintun ollè sèttong. Tapè ma' papagghun. Èpapagghun padâ bân aslina, sèttong-sèttong. Nah, nèka duwâ' masalah sè èpalaèn nomer tong. Pon. Kalabân bhidhâna ukhtun li abin. Auladu ukhtun li abin. Maka ollèna bâgiyân panèka ta' padâ è antarana sè lakè' bân sè binè'. Kadhi conto nèka. Ibnu ukhtin li ab, bintu ukhtin li ab. Ngennengngen kennengnga ukhtun li ab. Mon ukhtun li ab èangghep matè, maka sè lakè' nèka ollè duwâ'ân. Karena berarti adhingghâl ibnon, sèttong adhingghâl bin, sè è attas ta' la padâ bhâi. Mon kèng ngabâs ka kan-rèkanna. Panèka contona auladu waladil um dâri duwâ' ahli waris. Nah, laèn dâri duwâ' ahli waris. Sèttongnga bâdâ orèng anyama ibnu akhin li ummin, ibnu akhin li ummin, ibnu akhin li ummin, ba' B ghâpanèka sèttong. Sèttongnga ibnu akhin li ummin, ibnu akhin li ummin, A panèka. Dhâddhi akhon li ummin duwâ'ân. Asal masalah dâri sapartello' ghâllu, mon èangghep mayyit adhingghâl akhon li um, akhon li um, ya kan? Ghâpanèka asal masalah dâri sapartello'. Bâgi pon kabbhi. Sèttong. Nah, sèttong nèka ènggisar ka rèng kaduwâ. Bâgi duwâ', ya. Èkalèyan apa nyamana sèttong èbâng, kalèyaghi sè ghellâ', kalèyaghi kaduwâ, dhâddhi duwâ'. Sèttong sè partama ènggisar ka orèng tong, duwâ', tello'. Sè è bâbâ èngghi sar ka rèng kaduwâng. Duwâ' bân tello' mobayana duwâ' kalè tello' ennem. Berarti duwâ' kalè ennem 12. Sèttong kalè ennem, ennem. Katellowan duwâ', duwâ', duwâ'. Sè jâwâbhân sèttong kalè ennem, ennem. Kaduwâin tello', tello'. Nomer duwâ'. Nah, nèka. Nomer duwâ', kholun li ummin, kholatun li ummin. Nèka mala, nyalaè dhâ nèka ghellâ'. Auladu akhin li, namanya, auladu akhin li um, ya, pertama. Sè nomer duwâ', kholun li ummin. Kholun li ummin nèka tarètanna embu', tarètan lakèna embu', ya, kholun. Pas apolong embu', ghun. Iyâ. Tarètan embu' sè apolong embu'. Ghânèka kholun nèka lakè'. Tarètan lakè'en embu' kèng ghun apolong embu'. Tarètan binè'en embu' ghun apolong embu'. Nèka kan ngennengngè, nèka ngennengngè sapa? Umon, kan? Èpanengngè kan ngennengngè umon. Coma è dhâlem maddu um dirkat, panèka ta' padâ. Bhidhâ. È antarana bâgiyânna sè lakè' bân sè binè', lidzakari mitslu hadzil. Padahal, jhâ' sakèngnga umon sè èrèken matè, kan adina akhun li um. Bân utun li um. Dhâddhi, mestinya menurut aturan, ghâpanèka èpapadâ. Lakè' bân binè', karena dhâddhi akhun li um bân utun li um. Ya, nèka. Padahal jhâ' sakèngnga umon sè èra-kèra matè, maka umon panèka adhingghâl ahli waris akhun li um sareng utun li um sè padâ è dhâlem ngaollèna dâ' warisan. Coma, è dhâlem masalah panèka bhidhâ. È dhâlem ngaollèna dâ' warisan èngghi panèka lidzakari mitslu hadzil unsayyain. Akadhi panèka hokom sè èdhâbuwâghi sareng ulama faraid. Bhidhâ dâ' katerrangan sè bâdâ è dhâlem kètab Hasyiatus Syarqawi ala Syarhit Tahrir. Bhidhâ. Nah, nèka berarti jhât marè amotlak lambâ' sè nolès. Bhidhâ dâ' katerrangan sè bâdâ è dhâlem kètab Hasyiatus Syarqawi ala Syarhit Tahrir. Coba tèngghu dhâggi'. Sè adhâbuwâghi padâ bân tadâ' bhidhâna è dhâlem ngaollè dâ' warisan lakè' bân binè'. Karena panèka, karena adhâbuwâghi tadâ' bhidhâna èpapadâ. Karena dhâbu panèka ngoca' tadâ' bhidhâna, Imam Syarqawi pendapat tadâ' bhidhâna, maka As-Sayyid Mustafa Adz-Dzahabi sè aberri' takriran è di lowar ka'issa, adhâbuwâghi, saongghuna è dhâlem dhâbuna Imam Syarqawi kasebbhut, panèka bâdâ pamèkkèran, fihi nadharun, sapanèka. Tèngghu dhâggi' pesanan. È bâbâ panèka contona, kholun li ummin, kholatun li ummin. Kennengngan, kennengnganna ummon. Kholat, kholun nèka kan tarètan embu', èngghi. Tarètan embu' ghun apolong embu'. Mon ummon èra-kèra matè, berarti kan adina akhun li um. Sèttongnga ukhtun li um. Mestinya padâ. Tapè kanto ta' padâ. Nèka, sè kholun ollè duwâ', sè kholatun ollè sèttong dâri warisanna ummon. Ngartè, ya, ha? Binè'an. Binè'an, binè'an. Ya Allah, paèsep. Sènga' tèdung, ya. Sènga' engko' aruwi-berruwi. Lolo tèdung. Tèdung, ya. Empon. Dhâddhi, maneng-enneng kholun li um, kholatun li um, èkennengnganna auladul um. È dimma ghellâ'? Imam Syarqawi adhâbuwâghi padâ can Imam Syarqawi. Ca'na Sayyid Adz-Dzahabi, bo, nèka bâdâ pamèkkèran. Nèka tamaso' duwâ' parkara sè èpalaèn. Maneng-enneng kholun li um, kholatun li um, èkennengnganna auladul um, akhun li um, panèka namong è dhâlem mangaollè dâ' kawarisan, bân bânnè è dhâlem apadâ du'uman, ya. Sabâb du'umanna ta' padâ, kan? Ghun ma' lè-ollè warisan, bânnè è dhâlem du'uman. Pon. Tambihun, sadhâjâ dzawil arham panèka èpaneng-enneng èkennengnganna ahli waris sè èghâbây panyemma' dâ' mayyit, angèng duwâ' macem. Sadhâjâ dzawil arham èpaneng-enneng, èkennengnganna ahli waris sè èghâbây panyemma' dâ' mayyit. Ahli waris sè èghâbây panyemma' ka mayyit. Kecuali dua. Nèka. Sèttong kholun, kholatun. Nèka paneng-enneng èkennengnganna ummun. Bân ta' èpaneng-enneng èkennengnganna jaddah. Padahal jarul kan lèbât jaddah. Pon. Ammun li ummin. Tor jhughân ammatun kalabân mutlak pon. Panèka paneng-enneng èkennengnganna abun. Èkennengnganna tarètanna. Bân ta' èpaneng-enneng èkennengnganna jaddun. Padahal nyemma' dâ' mayyit kalabân jaddun. Bân ta' èpaneng-enneng èkennengnganna jaddah. Pon. Dhâddhi ammun li ummin, tor jhughân ammatun mutlaqah. Ammun li ummin panèka tarètan lakè', kan? Tarètan lakè' neppa', kèng apolong embu'. Berarti jalurra ka eppa' ghâpanèka lèbât ummon. Berarti kan akhun li um mestinya, ya. Dâri eppa'. Ummona eppa' berarti nèka jaddah dâri mayyit, ya kan? Ya. Pon. Ammon. Èpaneng-enneng èkennengnganna abun. Tarètanna ta' èpaneng-enneng èkennengnganna jaddun, ya. Padahal nyemma' dâ' mayyit kalabân jad. Bân ta' èpaneng-enneng èkennengnganna jaddah, ummul abi. Padahal ammon li um, sèttongan nèka. Sè ammatun ka sè. Panèka, padahal ammon li um, panèka nyemma' dâ' mayyit kalabân jaddah. Ammon li ummin. Ammon li ummin. Nyemma' dâ' mayyit kalabân jaddah. Mangkana ghellâ' èpaneng-enneng kalabân nèng kennengnganna sapa? Abun. Ammon. Ammatun mutlaqatun. Mon ammatun nèka, ammatun mutlaqatun nèka lagaran napa, pon? Mon binè' ghâpanèka, tarètan binè' neppa', baik apolong eppa' embu', apolong napa rè ghellâ' nèka, angghep nèka apolong eppa' embu'. Èpaneng-enneng èkennengnganna abun. Ta' èpaneng-enneng èkennengnganna jaddun. Èngghi. Padahal nyemma' dâ' mayyit kalabân jad. Abul abi. Sè ammon li um, sè ammon li um, ta' èpaneng-enneng neng-ennengnga jaddah. Nèka sè ammon li um nèka sè. Padahal ammon li um, nah, nèka buktèna. Padahal ammon li um panèka nyemma' dâ' mayyit kalabân jaddah. Sè ta' èpaneng-enneng nèka neng-ennengnga jaddah panèka sapa? Ammon li um. Nèka sè ammatun mutlaqah èpaneng-enneng nèng èkennengnganna abun. Nèka sè ammatun mutlaqah. Artèna sè nga' syaqiqah upamana, otabâ li ab upamana ghânèka. Mon ammatun li um ghânèka tarètan ammon li um. Ampon. Dhâddhi panèka èpanyemma' dâ' mayyit kalabân jaddah. Ummul abi, ummul abi nèka ghi' tamaso' ka jaddah sè sahihah, ya kan? Masalah-masalah penting sè parlo èkaonèngè. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Arè lakè'an ngartè kan, ya? Ibu di bâdâ sè ta' ngartè? Binè'an sè ta' ngartè, sè ta' ngartè binè'an. Entar ka binè'an ghâllu. Pertama, dua masalah. Dzawil arham, dzawil arham ngaollè warisan ngangghuy ahli waris sè èghâbây, ahli waris sè èghâbây panyemma' dianggap èra-kèra matè, iyâ, Pak? Kapan èra-kèra matè, du'um ka ahli warissa. Kalabân saokor kadudukanna ahli warisa. Dhâri ahli waris sè èkaghâbây nèka. Dhâddhi, mon bintun, bintin, bintun, sèttong bintuna. Bintu bintin. Nèka bintun andi' ana' nèka. Ibnu bintin. Bintu bintin. Nèka. Dhâri bintun sèttong orèng, ghâllu contona. Ah, ghâmpang. Anèka pon matè ghellâ', adâ', matè kadâ', iyâ. Zaid matè. Zaid matè, berarti ahli warisa dianggap seakan-akan. Pasèra? Pasèra seakan-akan? Bintun. Bintun. Karena nèka, nyemma' ka nèka ngangghuy ahli waris nèka. Dhâddhi seakan-akan ahli warisa nèka pasèra? Nèka bintun. Bintun ollè dhâri Zaid, asalla saparong asalla. Tapè karena nga' nèka ollè kan asalla sanèka, bintun ollè bârâmpa? Saparong, kadhibi'. Asal masalah dhâri dua. Dua, dua bagi dua. Sèttong. Sèttong. Lebbi sèttong. Rudda. Apa bâli sèttong? Yâ ampon bagi kabbhi, ngartè? Lamon ampon la dirkat èbagi kabbhi ka bintun, èbagi ka andi' bintun, pon. Bintun ra-kèra matè, ngartè? Sampon èkaollè dhi bintun sèttong nèka, èkaollè bintun, bintun ra-kèra matè. Artinya ahli waris sapa? Nah, berarti asal masalah dhâri empa', sèttong, dua, sèttong. Nah, nèka pembagian sè normal. Kecuali dua masalah. Dua masalah nèka ta' nga' nèka arosak. Saamponna ahli waris sè èghâbây panyemma' èangghep matè, ternyata bagian ta' sapanèka. Sè pertama, auladi akhin li um. Dhâddhi Zaid matè, Zaid matè. Mayit nèka pon. Artinya, sèttong, ghâllu. Bintu akhin li um, ya. Bintu akhin, ibnu akhin, bintu nèka. Pon. Zaid matè, anèka pon matè kadâ', ngartè? Zaid matè, asalla nèka ollè bâgiyân sanapa? Sabar? Saperemma asalla. Terros, di-budina bilâ èlakonè nerrot ollè bârâmpa? Ollè sadhâjâ. Berarti nèka punnyana Zaid èbâgi ka akhun li um. Kapan akhun li um sè dhâddhi panyemma' mon èangghep matè, maka berarti adina akhun ahli waris bintun, ibnun bintun. Lamon sapanèka, mestinya atoran aslina asal masalah dhâri empa'. Empa'. Mestinya sapanèka mon nga' ghellâ', tapè nèka bhunten. Ètoro'aghi ka cara awarisa akhun li um. Pas sè lakè' èpapadâ bân sè nèka asal masalah sè teppa' nèka dhâri tello'. Dhâri tello'. Tong. Nèka ta' bhender dhâri atoran sè juwâdhân. Nomer tong nèka. Nomer dua. Èngghi panèka tarètanna embu' sè apolong embu'. Tarètanna embu' sè apolong embu' bân embu', ngartè? Berarti sapa? Kholun li ummin atabâ kholatun li ummin. Dhâddhi embu', nèka nomer tong. Embu', embu' Zaid. Andi' tarètan lakè'. Berarti aho ummen, ya. Aho ummen. Tarètan embu'. Lakè' tarètan embu', tapè li ummen. Kanto. Ukhtu. Ummen. Li ummen. Anèka kan nyemma' ka mayyit kalabân sapa? Kalabân? Ummon. Kalabân ummon. Can ghellâ', mestinya lèbât jaddat, ya kan? Jhâ' ghun ghu-ongghuwân kèna. Pon. Zaid. Matè. Nèka ngangghuy sapa? Panyemma'an. Ummon. Oh? Ummon. Ummon. Pon. Ummon, panyemma'an. Nèka tapè mon matè, ummon, ya. Saamponna dhunnyana Zaid èkaandi' ummon, maka berarti ahli warisan apa? Mon ummon sè èangghep matè, maka berarti artèna ahli waris akhu ummin li ummin, ukhtu ummin li ummin, berarti nèka padâ bân ngoca' akhun li um. Akhun li um, ukhtun? Ukhtun li um. Mon akhun li um, ukhtun li um, mestinya ca'na aturan, mon èsoro papadâ bân ngollèna ahli waris dâri sè èkaghâbây panyemma', mestinya nèka padâ ollèna. Iya kan? Mestinya nèka sanèka. Sèttong-sèttong. Mestinya, tapè bhunten. Sè lakè' soro berri' du kalèna. Sè binè'. Sè binè'. Mestinya dua, tapè asal masalah dâri tello'. Ini kan rusak nih kan. Padahal lagi kan akhun li um, ukhtun li um. Ngartè la? Hah? Ta' ngartè, ghi? Bâdâ sè ta' ngartè? Ulang, sè kemma, mon ro ngartè ghellâ' la. Sè juwâdâ ta' ngartè? Hah? Ngartè. Ya, musyawarah, sè kancaan. Sè ta' ngartè, tanya ka sè ngartè. Istirahat dulu.